La Georgia è un paese molto orgoglioso delle proprie tradizioni, della propria indipendenza. Il fatto di essere arrivato nel calcio europeo, diciamo così, che conta, potrebbe farti diventare un ambasciatore del tuo paese e aiutare a farlo conoscere di più? ანუ საქართველოს პატარა ქვეყანაა და შენ ხა ევროპაში მოხვედი იტალიაში და ფიქრობ რომ შენ შეგიძლია ისეთი ფეხბურთელი გახდეო რომ შემდეგ შენს ქვეყანას დაეხმარო და შენს ქვეყანაშიც ითამაშო ხა ევროპაში თამაშობ მაგრამ შენს ქვეყანაში ითამაშო ფიქრობ როცა პატარა ქვეყნიდან ესეთ დიდ გუნდში მიდის ფეხბურთელი ეს ქვეყნისთვის ძალიან კარგია ძალიან წაადგება ხო Sto pensando che quando da un piccolo paese va un calciatore di un paese grande come Italia, e questo è anche per il mio paese un grande passo. და რა თქმა უნდა გამოცდილება ეს როგორც ჩემთვის ასევე საქართველოსთვის და ახალგაზრდა ფეხბურთელებისთვის და ძალიან დიდი мотивация არის მათთვის რომ უფრო მეტი იმუშაონ და ანუ შესაძლებელია რომ პატარა ქვეყნიდან დიდ ფეხბურთში წავიდნენ. Certamente questa è una grande esperienza come per me, così per il mio paese, anche tutti quelli calciatori georgiani, soprattutto quelli piccoli, è un grande stimolo per tutti e speriamo che andiamo molto più avanti, il mio paese e soprattutto i bambini piccoli calciatori.